Manipur Thorakliba Irang Asigi Haurakpa Numit May Ahumbu Bridging Divides for Shared Future Haiba Wakalonda Federation of Civil Society Organization Foxna Lakliba May Ahumda Ningsing Thoram Pangthoklagani Haidi Ngasi Fox na Thadorak Pacherola Magi Matung Inna Imphal East District Yumnam Kunau Community Holda Pangthokadaba Thoram Asida Manipur gi Yellow Furup Ama Oiriba Maitei Singda Kutlai Paiba Illegal Immigrants Singna Landara Kiba Chahi Ani Mapung Farakle Illegal Kulai Paiba Singna Landarak Liba Asi Kangluk ki Irangni Haiba Yaroi Masi Aikoi gi Iramdamda Ethnic Violence Sathaduna Aikoi gi Furupu Manghanana Hotnabani English Singani Kunga Humdogi Me Ohumdagi Landarak Liba Asida Micham Kaya gi Punsi Mangkre Yum Kaya Tangoi Onkre Masage Mayumdagi Tantoraktuna Changjafam Lauri Loinana State Asigi Laingakna Matam Chana Ngakpi Dabadagi Masagi Maramdam Ngak Chananaba Ngasi Beles Volunteer Haba Asi Thorakibani Ain Kaina Changlakiba Illegal Immigrants Singna Manipur de Changlaklaga Churachandpur More Imphal East Imphal West Amadi Kangpokpina Chingba District Singda Kundariba Maitei Singda Landaraktuna Tanthoraktuna Makoigi Maral Mathum Singh Ahing Nongyaida Mangan Takanduna Internally Displaced Person Oina Relief Camp Singda Punsi Leli May Ahumda Pangthokadaba Thoram Asida IDP Singh Civil Society Organization Singh Furupki Leader Singh Mahiroina Chingba Singna Saruk Yabiyu Manipur gi Tungda Lakadaba Thabak Thoram Singda Asigumba Tauhaidaba Thaudok Asi Amuk Thoktananaba Pautak Amadi Lambi Yatminasi Haina Foxna Appeal Tawrakli